mitodika aminao za Zandrila le marin. Zandrila le marin. Maro message baka amin'ny Ray Aman-dreny, Sojabe, Rala, Anabavy, reny baka amin'ny faritry ny président tagny amin'ny message. Koa message aminakahy io no moaly ny volagna anao Zandriko le marin. Mandiny anao Zandry. Tegna mandiny anao Zandriko tiako. Atsika jiaby niaraka teto, nitolona niaraka, nanangana itolona, androngana Rajojo. Atsika jiaby tagnatin'ny raha tao zany soky indrindra. Nagnanatra nareo jiaby za. Politika aza andesigna amin'ny fo. Fandesa mijiry. Fa politika io koa nandesigna amin'ny fo. Anao mihoatra borana. Anao mihoatra borana. Tsaroanao Zandriko le marin. Patsaroviko anao niany. Atsika nagnano le MRFM ny saobaoba atsika to. Nagnanatra atsika jiaby za. Anontania namatsika bro. Nagnanatra atsika zala. Atsika tagnatin'ny taony tseky Madagasikara revohitry. Nisy baka atsimo to. Nisy baka avaratra, baka Antignana, baka Andefa, même baka Fovoantany. Fa noho le raha nandesinareo am-pôty tsy nandesinareo nandiniky. Zegny nandeha zay tsy nanaka. Fa zay nipetraka. Nakatsarene le raha, namboarine le raha. Ary za jusqu'à niany matetiky za agnontania Zandriko Joakim, agnontania Zandriko Fabre. Même Zandriko Luc Faralamneo Hervé. Matetiky za magnanitry Zandry. Tandre mafofa aza mihoatra bora. Misy mitania Luc Hervé. Fa anao Zandriko le marin. Fahotana zany ka fahotako lehibe raha nataonao. Tegna fahotako lehibe raha nataonao. Io raha volaniko matetika eto hoe union fait la force. Raha zegny slogan andesiko tamitsika tao Zandriko le marin. Hainao raha zegny. Atsika misisiny, atsika koty tsy mila miady, atsika mila mitambatra, mitaky raha tadiavitsika. Fa tsy andesigna amin'ny asasara, tsy andesigna amin'ny fagnativivagna olo. Non. Za ty ndray magnano blague nakay eto. Za magnano olo sironao. Za magnano agnaranao toko TGV Orange Mandarine Voangisay, Pamplemousse. Fa raha nataonao Zandry trop. Tegna franchement tsy nampiziky navitagny ny raha nataonao. Ary za sura kaza mifamatra anao le marin. Pesos nandrobaka anao. Aia zao olona namenao pesos? Aia zao olona iraka anao? Za tsy niteraka anao frère. Za tsy votraka raiky aminao. Wala tsy taolagna raiky aminao. Fa zanaka varatra anao, zanaka varatra za. Antony zanagnitsy hoe mba azo ataonareo amin'ny fo le raha. Atsika miady miaraka. Jeritsika jiaby mitambatra. Avitatsika mamaky raha. Magnapetraka raha place. Ke za magnameno sosikevitry. Afa amitsika varatra agny. Ary mivoleza atsika varatra agny. Ty asasahagna tsiky ty. Ndraiky ty asasarazagna ty. Izy io ndray sosabeda marandraigny amitsika agny. Ndray kasikoroto zoa iala.
atsika agny ne mety matanty zo, atsika agny mety tsy mijery zo, fa olo hafa tsy mety atao io ndre gasy karanao. Ary indrindrandrindra zandriko le marin, anao tsy nikovra Madagasikara fa za nikovra. Matoa io message maro be misy ata 50 rango fakomoaly no moaly niany marandregny za mba nahazo baka amin'ny faritry président Michael igny noho ny fahaizandreo za, noho ny fahaizako koa faritry misy ro ndao magnontany za nitety Madagasikara fa za tsy nanarana loto andotovako miamarenaka ry zanako amare ry havako amare fa anao zao ne zandry niny raha ataonao zao sagnatreny vava zanaka anao zao nandeha nagnatsimo anao zanaka anjovy zanaka le mare ay direct fa zay raha ataon'olo réactionn'olo aminao zandry niny raha ataonao zao sagnatria koragna sagnatreny vava managna reny za managna reny anao nakafa vato ndraiky fotaka tondro somy ane zao mahazo mamanao tondro somy zao mahazo mamanao masiny Madagasikara jiaby zao mamanao nefa nanao ivelany madiniko an'izay fanjava sivy frère mamanao tondro anao tsy hay olombelogno anao to tsy hay biby anao to tsy hay nino valaka sasaragna anazy nahabe anao nandehananao agny ivelany raha karaha igny ataonao migasy karanao tsy hitako raha iarovako anao frère fa le seul chose ambarako anao mahery fomba ro olo io tsy mikidikidy fomba ro io ro niany koa mivolagna aminao miboahanao onjona vitinao frère anao en personne solution meko anao le marin injona vitinao mindonao miza président en personne abaka io président io eritrereto fa managna regny mandreny ro sojabe amindro agny mindonao mandeha agny sasa fa io koa tsy sasanao frère ifogno ataondro aminao potsaronao zako be magnanatra anao niany njona vitinao frère magnanova onjom-bity anao sasana io ro io sasana ro io tsy sasanao amin'ny aomby araiky aroe amy raha nataonao igny salut to ampatsaroviko anao hitanao raha nataony azo manafo igny zandrilahy député Facebook tamin'ny ajampela igny tanao igny nitsangagna rahavaviny nitsangagna reniny nitsangagna olobendreo tagny hoe mila sasany député Facebook lionjanakandreo nalatsika ny député Facebook tamin'ino tamin'ny aomby ke intsakeky ty président de la république ray aman-dreniny malagasy ary mbola ray aman-drenino tanky anao malagasy amindro agny izy io karazagna amindro agny ambarako anao en place misy Michael zo io président io mirazagna io amindro agny ke justement zay baka nambarako izy io tsy vitana omby araiky aroe telo ary io tsy maintsy ataonao le marin manasa président io manasa fomban-drazandreo tsy vitanao omby araiky aroe telo frère ambarako anao de maintenant izy koa milliard pesos namen'olo anao nagnano raha igny aleva milliard igny atrehany vanga omby valy araiky non sérieux raha ambarako anao zegny tegna sérieux ambarako anao zegny fa raha nataonao le marin za tsy menao hoe azovy na azovy fa ny potehinao ny lotovinao complètement avaratra amy raha ataonao zay jiaby mibaby izy olo ny avaratra jiaby mibaby raha nataonao frère
nagnanatra za zay teto zalahy, nagnanatra nareo za teto zay zalahy. Nataonareo tortune latsambaratra le volagna nambarako izy io nadriky aminao. Ke za solution mbarako anao frère le marin njona vitinao andesa olobenao midonareo mandeha sasa diova tsy tagnana folo agny anao mitandregna raha volagnindreo. Fa io tsy vita mora frère, olombelo andeha prahinao sagnatria kabary sagnatriany vava fandroaka. Za eto mivolagna isan'andra, za mitarimy fandroaka anaka tsy midriky an-tragno. Ndray biafa varavarana io, ndray mafana ety mebe en France igny, biafa io, io tsy midriky eo izy mitsangagna refa. Fa nao zala olombelo frère, ndray za namanao niaraka nitologno taminao teto, nataonao raha karaha igny, anao za mazalahy lavitry tany diavinao io, ho lavitry tany andeha ho diavinao io, tsy magnozogno anao za zandro. Fa mivoleza, asasahanareo io, mivoleza, impiry za eto mivolagna anareo. Facebook tsy natao centre des insultes. Fomba ratsy tsika amitsika igny ataova amitsika igny atsika samby atsika. Nde izy magnano zegny mivoleza. Ah oui, colonel tianao tsy tianao io tsy maintsy sasena. Non. Nde olo amitsika tagny nataonao igny io tsy maintsy nisasenao zandro le marin. Trop raha nataonao frère. Tegna trop. Apitra amizay zao question aminao tompony hoe aia le olona irika anao zio amizay. Ohatriny loatra frère Pesosy, nasakenao nagnano olombelogno karahanao, nataonao fandroaka. Nde anao fo magnano olo allez, fa mavesitra misofin'olo le mot allez. Fa intsy akaiky fandroaka. Anao zala frère nidriky tamy tany tsy tokony diragna anao. Nidriky amy tany tsy nidiragna anao frère. Ke za tsy maro volagna amin'igny fa ny any sosikevitra ameko anao frère. Njona vitinao ndao zava mamanao mandiana magnatsimo anareo. Sasa colonel. Boko sasa fomban-drazana andro. Fa tsy vita mora e. Tanao ro jiaby mitsanga. Koa message aminakaty nanko aminao rango tineny arivo. Nous mal toute la journée, misy fa tsy vakiko aby. Tellement zokpe. Nao naoda. Anao mba zokondreo jiaby aby to. Mba hanaro zala iny. Karaha za zegny nagnano le ratsy ro, nefa ro niangavy za anditondra volagna aminao. Njona vitinao. Aza mangatakandra. Io zandriko le marin anao nde gnano excuse amindrovy, nde anao nde ndoalika amy papa tiako papa zovy na mama zovy. Vitinao en personne njona mindao mandeha mindroagny. Grave raha nataonao frère, grave. Azan-kadalen'olo amy Pesosy atsika io raha volaniko eto isan'andro. Azan-kadalen'olo amy Pesosy. Zio zandry zio tsisy raha tsy hitan'olo. Fraction de seconde anao magnano raha, le monde entier fa mahita marigny. Fraction de seconde anao magnano raha, le monde entier mahita. Tontolon'ny teknôlôjia zio. Nde raha mandalo Madagasikara fo atsika ndafa ty maregny alohany ro tompo tanàna igny. Atsika baka ty mivolagna karaha misy raha karaha zegny aminareo amy quartier zegny hoe zay ty tsinkinareo zava fa ro mandeha amza maregny raha zay zala risy anareo lavitry agny maregny raha plus que zay ambony tragno ety.
tanao raha karaha zay no frère le marin anariko anao zandry rango zay fa tsy nijirenao raha io fa bakôfiky anao zalahy ary magnanaova merci zagnahary anao koa resindreo tegna magnanaova merci mangata amy razana ary mangata amy sojabendreo anao hoe ho resindreo fa mafy aminao zalahy raha io hoe ary io andesiny taranaka manjafinao mandimby nafy ro io misy mémoire tsa tsy hainao ina nambarako tetrela zany volagna zay naveny koragna le tsy mety tsy mikoafy tsy mihitrako tsapolatsapola regny ko misy olo intelligent Madagasikara za tsy mivolagna atsika tsy intelligent fa hoe plus que atsika tsisy karaha betsileo tsy miety boko ro olo atsimotsimo intelligent ro io atsika magnano ro apasy atsika magnano ro koahy nino fa ro tsy azonao badobadoegna karaha io ary surtout fombandreo atsika ny magnary fomba azony kivazivazatsika ty vazatsy raha fomba tsika antakaragna sakalava fomba tsika fa za mangataka ndrekone ngatako zay nambariko tamindreo zay raha nivaliako soja be raiky be olo be zay atao hoe mangataka za volaniko ivolaniko izy fa io anjaranao zao izandry le marin mandehanao nafaka aminaka didy regnindreo afatra andreo nambarandreo za nambariko anao ndretagny regny ndangitra mazoky be za atsika jiaby miaraka io mbola miaraka ato aminay Andriamanitra nagnamia fa balitany tsy ambiny anao tompony mahezy bon ikoragna atsika momba koragna nataon'ny ministre ny justice tam France tam fandalovandreo teto hoe resaka permis tokiky zany nefa nandiniko hoe ino mantanjo nahavy Ranaba Fanirisoa nandeha nitrika agnatiny permis ny France madame ministre justice Ranaba Fanirisoa Ernef tsy haiko anao teto tagnatin'ny fanjava ataony maromaro teto igny na ny zahavanao na tsy ny zahavanao hoe ny lalagna mifehy ny conduite en France amizao fotoagna zao anie madame ministre Fanirisoa Ernef ny permis en France anie tsy permis international fa permis européen satria ino ro zao fa union européen za vo fo passeportndreo union européen donc permis ndreo tsy permis ny la France permis ny union européen madame ministre Fanirisoa tsy zany ampianatra anao raha zegny anao nianatra lalagna toko mey zegny fa zay miegny agnatiny zegny eto nampitokiky zany ano volagna zegny hoe permis gasy tokony afaka miasa non madame ministre zioty na nininy raha ataonao en France en tête ny taratasy en France toujours UE Union Européenne à côté misaotra hoe petite France na la France na hoe la française aboakako anao aboakako anareo koa madame Fanirisoa anao nangala permis taia fa anao mangala permis andafy eto tsisy kolokolo amin'ny armateur
eto tsisy kaiky angovaviko zamako tontonko armateur amitsika agny anao na mangala na ndray auto-école zara fa misy auto-école zara fa misy. Hitanao nakaty depuis 1983 za nangala permis 1983 mbola izy ty mbola izy balabala be igny carnet be rose igny izy navadiky karaha ty ke amitsika agny madame Faniry Soa aza volo anao hoe tsy hainao karakory fangalagna permis amitsika agny. Amitsika agny anao koa misy pesosy anao mahazo permis tsy mila mandeha auto-école. Raha zegny misy amitsika agny. Firy gasy mipetraka andafy managna permis karaha ty magnirika la famille agny angalanareo permis gasy koa za 5 millions 10 millions fa mahazo. Tsisy arakaraka ke anao andivolagna fa la France andegna mianareo permis Union Européen loaty am sababony permis tsika baka Madagasikara gratuitement na hoe misy raha ifegna misy droit. Talohane madame Faniry Soa zagny ambaranao taloha gasy mipetraka mandeha andafy misy permis magnefa ary misy délai navianao en France ifenao agnanovanao changement permis-nao ou permis-nao fa tellement azafiako aminao fa tellement madame ministre Faniry Soa magoiny permis miboaka baka amitsika agny tsy légal fa pesosy magnaboaka zegny naviany la France fa tsy mi-accepter changement de permis baka amitsika agny. Hendro loatra kolikoliny permis mare amitsika ao maresaka kolikoliny permis. Magnefa armateur magnamia le taratasy amizay losy mandeha amin'ny service matriculation permis livré parce que les 15 millions 20 millions 30 millions fa losy tsisy visite médicale tsisy nino non mais attends tsy vita zegny tsy vita zegny madame Faniry Soa petraka capitale anao Tananarivo. Hitanao io panneau vato zany miasa amin'ny BTP eko raha zegny. Hitanao panneau vato amitsika agny mbola magnano panneau vato interdit tsy azo atao izy fotony invitegna amile accident. Panneau zao ndenao mandeha en Allemagne ndenao mandeha en Angleterre ndenao mandeha aluminium tsy vy aluminium amitsika mbola panneau vato accident panneau vato io normal atsika maro maty amin'ny accident amin'ny lalana. Za tsy mivolagna andafy eto ro matreky amin'ny poto aluminium ro tsy maty nino arakaraka ny accident mahazo anao fa moins coup que anao mahazo poto vato araiky zay. Faroy madame Faniry Soa anao mipetraka capitale mba 4% amin'olo miconduire à Madagasikara magnaja piéton 4%. Za tsy volagna raha maro que de piéton. Zara fa misy
anao fa hitandreo mitsanga amin'ny bord de trottoir igny hitsaka jamais reo hitsanga ary ro mandeha maximum karakory ataondreo agnaja piéton nefany anao olo tandafy tetezany madame Fanirso une fois anao nitsanga amin'ny bord de trottoir ke misy passage clouté le automobiliste mitsanga ndray olo araiky automobiliste mitsanga anao mitsaka comme tu veux tout doucement et lentement et sûrement anao avy ambadiky agny amin'ny trottoir araiky agny io izy vao mahazo mandeha fa tant qu'anao mbola au milieu de la route izy tsy hainiky mahazo mibozy est-ce que amitsika misy magnano zay passage piéton araiky zay mba aia amitsika agny madame mba ambaraza kony misy tableau misy ohatra hoe accès de vitesse mba ambaraza kony madame Fanirso ke hoe anao nde angatika hoe fa non aza io ne problemenareo amin'ny fitondragna hoe tiankatsara raha nareo fa misy raha tokony ankatsaregny iadiva fa tsy question permis de conduire nde amy service matriculation de Madagascar fo tsy araka anareo tsy voafenareo kolikoly ny permis naviananao nikoragna ziny ne haiko e aloha mbarako eto madame Fanirso naviananao nikoragna ziny ho izy anao mihitsy heureusement anao tompony natsapa izy hoe akamaroany gasy miasa agny velany livreur oui fotony 90% nareo baka Antananarivo miasa amin'ny UPS io livreur normal amizay ro tao misy nikokoikoiky taminao permis tsy mety mivadika fa zay miasa nefa ny permis tsy azo zao madame Fanirso atsika tsy pays Union Européen atsika pays indépendant managna antsika tsika non mais zegny ane ataonareo boko nareo volahinay critiquenay nareo meloko fa raha ataonareo tsy aminany 2015 2019 2015 ndraiky 2019 ambarako anao madame Fanirso herinay vo za tsy anognona agnarany tany magnano location tobile araiky zay za nandeha to ngala location tobile tsy ndrero amin'ny réception mpagnano location tomobile regny fo mbola maro raha tsy haindreo mikasiky hoe location de voiture nefa ro réceptionniste za navy za nitondra carte d'identité naka ty permis nakaty idrako igny akoa 5 minutes mampy mivadibadiky izy mizaha ty mavety nefa nisaotra permis de conduire non tsy agny zavany fa le pose raha ty nampijaly izy zaha nitoto catégorie ambadiky azy farany izy nagnoteneko madame misy problème permis naka sy ty permis io izy ya permis izy misaotra agnabo permis en face nous misaotra hoe République français à côté fa ino problème madame izy mba hely izy ty non tanao le qualité ndraiky le abezany le raha napagaga le réceptionniste hoe mba hely izy ty eo izy boka io nagnotany za ino aby moa izy catégorie mety andesinao aminazy ty volaniko aminazy ndray camion za avy ambadika ao volaniko izy nagnodigny
izy amizay namaky raha jiaby ambadika ato. Ozy izy karaha ty mapermis amina roa zao izy erantio za réceptionniste une location de voiture erantio za madame Fanirsoa io le anton'izany volana amy ministry ny fampianarana ambony sy ny ministry ny fampianarana nasionaly hoe ampidanararo ny tokony ianarana l'école. Tanaro andafy eto mbariko anaro à l'école magnontany olo ko anaro famatra za andafy eto tsy aiky l'école fa misy andra ro andesina amy tany malalaka misy armateur magnapetraka borne boko tomobile posy amy tagnany misy feu rouge feu tricolore misy passage piéton misy borne misy raha jiaby tsy aiky à l'école ampianarindreo une fois par semaine ro ampianariny le code de la route tsy mitondra tomobily hoe en tant que ro piéton baka l'école andeha l'école miboaka antragno mandeha antragno ampianariny tsy aiky andafy aty fa mitsika agny allo mandeha l'école tsy aiky refa tara fa lera nono tsy aiky aby regny rodo tso tara voaky be avy à l'école mitsatsaka foro zay lalabe hitandreo prikprikprikprik ro mila mitsaka le bajaj koa bakato tsisy capacité tsisy code de la route tsisy mba hoe formation non samy magnano raha ataony ke zegny ve madame Fanirsoa herinevre raha nabavy anao andeha madiky permis baka amitsika agny andeha andafy aty tapako loko raha France koa andeha agnano aminoky parce que ro fieziny Union européenne fieziny Union européenne ro minazy ty code de la route Europe jiaby mira panneau fotsiny tanao panneau madame anao koa en France amitsika en France aty bleu igny ny atao hoe autoroute fa anao mandeha ny Italie mariny io vert indreo autoroute or mitsika en France eto vert national national ou voie rapide ou voie express tanao fa misy décalage be anao amizay koa mizaha panneau madame Fanirsoa herinevre tsy zany de mpianatra anao raha zay fa aza ampidirigny ankizy le vahoaka anao koa fa mangalo autoroute bleu igny anao mizaha agnabo ary misy araiky agnilany zio hoe verte zay européen le ohatran-draha misaotra agnabo ary hoe autoroute A91 ohatra ho za zegny A91 agnilany zio io verte E91 parce que Europe mba azovy amitsika agny nangala permis baka amitsika agny maefa aty autoroute mandeha Diego exemple hoe A6 andeha ataonao E6 amizay amitsika agny atsika tsara européen atsika mety magnano hoe A6 autoroute A6 Diego na hoe autoroute A2 Tamatave fa le amizay ataonao kory tsy international na hoe internationaux zegny aveny panneau jiaby hitanao regny mivolagna fa tsy plaisir na hoe indication de route ka ty tiako atao ty ataoko non même io accès de vitesse io ndo en Allemagne baka anao en Allemagne day fa ndro mandeha par heure de pointe moins accès de vitesse automatique dikan'izay anao tsy azonao mandeha mare fa izy koa fa ino fivolagna aloha igny fluide
anao en Allemagne anao mety mandeha ta 130 en ville. Fia. En France eto mandeha na 130 anao en ville ba. Anao lazolo ety permis anao retiré paf anao tsisy permis. Ke ny tiako koragnesiny madame Faniry Soa, aza mpanofesinareo le zaza, aza mpanofesinareo le vahoaka, amboara ro lalàgnany code de la route amitsika any. Zahava fo amin'ny Ambaribe io, anao mi rond-point io, isak'olo magnano zay raha ty ataony. Anao mandeha vidy madame Faniry Soa herinavy ifeko be anao mandeha amin'ny Anosy be agny. Anao mizaka rakory fampiasana permis amin'ny ary. Misy permis zegny ma chauffeur amin'ny bajaj ary sa tsisy. Maro amindreo chauffeur amin'ny bajaj io tsisy permis. Atsika mikoragna azy io madame Faniry Soa herinavy. Heureusement gendarme nandray andraikitra Ambaribe. Fa tsy hita tany asiagna bajaj agnaty lakoron'ny gendarmerie ary parce que maro bajaj tsy en règle, maro bajaj tsisy taratasy tatra diaby lafrière. Nefa anao maregny nizara licence ny bajaj. Teto zany avy nivorona madame Faniry Soa amin'ny agny bajaj licence araiky mitondra bajaj 10. Karaha tondro rahalahy tsika fa tsika azozo aby ro baka Moroni ro mandeha en France, passeport araiky mitondra olo foko tany araiky. Karaha zegny amineo. Même Diego misy raha zegny. Licence araiky iasan'ny bajaj 10. Comment tu veux andeha hagnano permis andeha iasano andafy? Faut pas rêver. Aza mirevo ranabavy. Fiaraha-miasa amin'ny raha hafa tokony ataova. Fa trop itokizan'olo atsika boka fa nitokizan'olo rangoela. Zegny raha nisy tamitsika fa rangoela tokizan'olo. Ke za mitodika aminao riavagna ary namana, aza mampidriky menimeny tsara indrana ro miresaka permis fa manangona vola. Ataova kibari 150 € na 20 € par mois. Jusqu'à kofa hitanao fa 2000 € na voronao. Anao amin'izay mandeha mikonkono auto école andafy eto. Konkono zay antoto. Eto atsinky misy maro atsinky raha ampianarinao anao, zay anao vo avy amin'ilay hitana vola eky. Anao mbola magnano nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, anao mitana vola igny, ahazo anao sa tsy ahazo. Pas moins de 2000 € no mangala permis andafy. Ataova compte baka zegny. Aloha ataoko hoe 1500 €. Ataova compte amizay otrino amitsika 1500 € zegny. Anao mangala raha hely ity. Hely izy ty fafahignana. Ary izy ty sotro andafy eto. Anao koa tsisy tiky anao miasa andafy. Anao tsy miasa. Fotony anao agnano demande de travail. Raha taniandro anao voalohany, ino moyen de locomotion anao, monsieur ou madame? Mandeha bus, transport en commun, mandeha tramway, mandeha RER, mandeha train. Raha valindro ro koa fa nagnambaranao, bon ben on vous appellera dès qu'il y a des choses. Dikan'izay anao fa mangala point. Parce que anao tsisy raha ty. Déplacement anao valeur amindreo. Magnotany olo hafa ankoatran'izay aminareo aminazy. Ke eto todika aminao za Ranabavy Faniry Soa Herinevo. Non, amboara tsinika atsika tia nareo ndraiky kolokolonareo, copain, copine, camarade izy. Zava fobaka nareo. Ino mahavy reo zay jo ny fo ndraiky io. Parce que tsy arakaraka raha takiny les jeunes tam fitolomagna raha ataonareo fitondragna ty zo io. Anareo ne mandoto président. Anareo koa no mandoto président. Président ino volagna président en France?
mazava ary tiako de fanareo jiaby agnisany mpagnano kolikoly tam'izy ny volagny président hoe sasatra ny mahita malagasy marigna am'izao fotoagna zio izy tokony dinihinareo tokony nanaovanareo changement amy raha tsy manjary volagna napetraka président hoe sasatra ny ahitana malagasy marigna am'izao fotoagna izy ary za tsy nagnapo anareo diaspora ty misy raha karaha zegny tanareo raha karaha zegny ke menimeny ndraiky permis raha nabavy tsara koa tafiboaka anareo fa za mbola sako migarantie magnano pariage aminao la France tsy agneky resaka changement de permis baka Madagasikara avy andafy ke ho ataonareo ary ho acceptendreo tant qu'union européenne mbola mitsanga koragna magnaraka mbo hikoragnanao nanjary anao boka niany voavolagna madame justice Fanirso Hernevo ialako tsigna aminao raha nabavy fa maresaka ary tegna na eny roborobo na eny azo vagna ary tegna na atondry sasany fierté le amy fitsarana izy koa boka amin'ny avaratragny kolikoly ny fitsaragna ao na Diego io na Mbilibe io na Ambanja io na Sambava na Antala kofa amin'ny avaratragny resaka tribunal pesosy mipetraka ary tsisy egna maso madame ministre ny justice reto olona nde napetrapetraka anareo forongony tsy niova reto nafindra anareo ny baka Sambava nalefa anareo Diana ny baka Diana nalefa anareo tsy haiko Majunga ny ofy na odikodigninareo nehe pira amy tribunal pira tamy raha zozo tondra raha misy amy tribunal zegny nena aviako mivolagna raha nabavy Fanirso hoe tsy voafinao le tribunaly tsy voaovanao nahazo vagna ny kolikoly amy fitsaragna erany Madagasikara normal olona mbany volagny tsy mijery tribunal fa reo magnano fitsaram-bahoaka parce que reo fakajo empaka amy raha ataonareo fitsaragna ao ny anty olo igny resy amare afaky herignandra nampiakatra izy nampiakatra izy koa ndro mandresy nefa nitato izy fa resy avery koa mandresy koa mampiakatra ping pong le raha miakatra tiako jusqu'à ie miakatra tsisy finition raha nabavy Fanirso soa fagnavoazagna tadiavindreo jeundreo matoa niandro ny pody ndraiky mitaky hoe esory ny taranaka navelany nga raha zozo sy raha vatomanga fa io ny mbola manimba fitondragna misy io akory matoa ny président Macky lagnova tsapa nisy tompony nisy tompony fa tsisy olo marigna anareo normal zay mialerte izy président faire attention avec eux là ce sont tous de même tête même race la famille de kolikoly fa ohatsy tsisy raha niova zava fo boka zo raha nandalo tandegny zay boka tsika zo io les alary parlementaire pan venao zala magnano affaire en tortue parlementaire ny pan magnano affaire en tortue grave anie raha ataonareo zala io ne volaniko ary volagniny jiaby eto hoe nataonareo soma ny fitakigna nataondregny tanora zay ny latsatra namoihegny lori igny nataonareo varatra latsaka mitaiza ny tortue écoute ça le bois de mondo mampalahelo tegna mampalahelo
atsika magnatoetra igny karaha zay. Fa io forongony mipamplemousse ry orange ry voangisy ry papara mapara ry salopara rony nampikorontagna vahoaky no mbola io fa podina ro zava raha misy ambario be za baka magnambaranao sanandra faniry soa herinay vo onjona vitinao mandeha aminay ao ambario be ao fa catastrophe tribunal aminay ao catastrophe. Ary za teto fa nagnambaranao adio aminay ao io madame juge avy to io fa io ny tegna rôle mandrobaka zay eo. Non, mbola apetraka anao ao fa ambarako anao raha misy ao olo. Anao kazagaga mariaigny volaniko madame Faniry Soa koa nisy ranom-poko ambario be. Anao kazagaga parce que anao tsy mitandregny raha volaniko zany hoe topitany zany miaigny za mera ao e. Za ko fa nagnambara anao adoso avy avy io fa io hamon'olo ao anao tsy nijery mbo hitanao ny afarany. Za tsy menasa anao fa raha ambarako anao ny anty tandrignesa. Nadosonareo Gino amin'ny tribunal ny Ambarobe. Or Gino teo maro affaire tokony traiteny tsy nitreteny. Maro affaire tokony naboakany Gino teo tsy naboakany fa nibloqueny teo amin'ny pesosy. Ino raha misy zao madame Faniry Soa ministre de justice le olona ndeha nitindrenareo anavy eo ro ni procureur ni président tribunal ro tsy hagnano zao zay fa mila Gino mipody eo magnano zao. Hay tanao raha karaha zay est-ce que hoe logique raha karaha zay madame Faniry Soa? Anareo fa nagnadoso araiky igny loso magnitsy atao continuité de pouvoir. Anao président tribunal vaovao, anao procureur vaovao, zegny dossier tatranao io déclaré aboaka zegny naboaka toiza zegny toizy. Non, ro zay tsy hagnano ambarako anao madame ministre. Ro zay tsy hagnano fa mila Gino nagnano izy teo parce que Gino commence raha ito. Mais n'importe quoi. Cool agnaran'izay. Même chose aminay Diego any. Misy dossier fa tokony miboaka ao rouleny. Ata olo mangataka divorce ndreky fa 20 ans demande de divorce ministre Faniry Soa. Fa divorce nino loatra 20 ans mangataka divorce. Ben dis donc bravo. Orandafy eto lalagna hoe izy koa nareo fa séparation du corps na marié nareo na atseko nino ke nangataka divorce i babala ty tsy mety signé na iangovavy ty tsy mety signé. Bon fanjakagna amin'ny compte une année, deuxième année, troisième année, quatrième année, cinquième année, paf tapany tribunal misigné izy tsy misigné izy cinquième année izy tapaka automatique amin'ny fitsaragna hoe divorcé nareo samby miala. Fa mitsika magnitsy atao karaha zegny fa mandeha 15 ans 20 ans dossier araiky rolegna pesosy miboaka. Mialako tsiny aminao madame Faniry Soa fa voavolavolagnao niany mikasiky zao tragnonao baka iraty mampitoagny olo e. Olo koa nikajo ndraiky fitsaragny alon'olo magnano fitsaram-bahoaka même tsy hoe sotiavigny malagasy le raha fa olo fa tsisy confiance aminareo amin'ny tribunal e. Olo mandresy niany amaray mivadiky resy olo resiny moaly mais attends andeha etsika ty e. Maraparanako izy Diego fo mitaregny vahoaka ny ramena amin'ny raha misy amty lalagna mila apetraka anareo ho an'ny vahoaka ny ramena sy magnodidigny indrindra zay Diego zay mangataka e ho an'ny tompon'andraikitra foagnanareo le raha le hoe fatry arovagna amin'igny fatry bay sy ny karazany regny velo tegna any mamintagna
ke zo koa nde ataonareo faritry arova zay tsy contre fa mbilà zay mamitana ny raha magagana izy io anareo magnano lalàgna faritry arovana tsy azo zegny hoe tsy azo zegny hoe nefa ny vahina mbela anareo magnano zegny anie magagy vahoaka madiniky menacenareo amle lalàgna fa le olo misy pesosy izy baka tanina vienaigny avy eo mahazo magnano izy baka izy mahazo zay saka ty eo ndraiky niany mipiry zany mialerte ray aman-dreny général Lelson amboara tsara be raha nataonareo saka ty eo fa tsy eniky milamy igny fa komaly be igny zany regny mbola andegnano adiady tsara be ro paparazina-ka reo antany tsara be diany ministre ny tourisme tamin'ny atasaka ty hoe iny tsara be diany ministre tyo alifasy aminaka saka tia tany masiny aza vorirenareo tsy question 5 étoiles tsy haiko 10 étoiles zegny andeha ataonareo saka tia ke zay ho paradis zay manjary Michael Jackson andeha gnano karaha volagny dada 70 ans hoe ome 4 heures jiaby anareo de ho anakarena jiaby zay mipetraka saka tia non impiry zany vola aminao madame ministre ny tourisme maro Europe mandehananao borabora zegny madame ifeko frenao madame ministre mindao boraboranao mindao Haïti anao koa mahita plage ny Haïti plage ny borabora misy grand hôtel 5 étoiles tsy haiko 10 étoiles ataoko kadoanao ndraiky vady amanjanaka anao mandeha a borabora Haïti tsisy zegny agny hôtel ndro agny agnivo tanàna agny tsisy plage propriété privé madame ministre fa magnino aminay atao zegny sisy ndranony Madagasikara jiaby propriété privé atsika mikoragna zao anareo mivolagna anareo tsy mivolagna raha farankadalenareo vahoaka mbola raha nataondry raha zozo sy miforongony raha vatomanga mbola igny koa mpodinareo zao normal ny tanora igrève afaran'zony eo avy zegny koa fotiny afa raha nangatany vahoaka nitadiavy ny tanora no tsy igny ataonareo fa le copine normal président mbola hoe tsisy olo marigna Madagasikara omboko managna tenin'ny président tsisy olo marigna hoe kolokolo jiaby vava be mitady place ino raha misy zo leto antoko dinosaure reto jiaby nanjary nisy zanaka antoko tsy pipiany antoko atao association boko mivadiky antoko karaha nanao nia zay madame Fanirso association nao taty anao navy mila vadikinao antoko politique parce que mitady izy tsinjakanareo fa ene jiaby ke io raha volaniko aminareo vahoaka malagasy telopolo tapitrisa matetiky hoe tandrema fa tsisy andrany hoe ke ro mivolagna andeha agnova Madagasikara agnova Madagasikara non tagnana fa zatra mivelatra satro mivoaky amindro io fa tsika vahoaka tonga vasigny zegny aviko mivolana peuple malgache union fait la force le seul raha azotsika atao décentralisation mandeha boka zio Antananarivo ino ty concertation environnement hitatsika io ino tapaka andro bakao atsika mikoragna zio mandeha concertation ny environnement nefa ny atsika mbadika ato mahita assistant parlementaire any panne magnondragna antsokosoko tortue ahoana raha le environnement mbadika ato amizegny fagnontanegna mipetraka ke zegny nazoko narosy teto aminareo niany mbava ao magnampometry zoko be tsy tragno fagnahy wala tsy lapanjery zay he telo lahy eto tsy tragno jery wala tsy lapan'ny fagnahy fa ny azony ambara ny raha misy ny raha tsy logiky ny raha tsy normaly mba ndesitsika vahoaka telo amby telopolo tapitrisa mandiniky hoe oaiza ihany ara ty Madagasikara ty ho aheritsika ho izy zokopoly zay
farany nomaly zany za président ne Macron za ravoravo tamy président ne Macron nomaly nangaly initiative nany pour une fois za tsy fan Macron za socialiste fa zany nomaly mba oza eto amizay za magnapetraka fagnotaniagna ho an'ireny pro-russiane malagasy regny hoe aizarany russiane ino ny tiako volagniny atsika mikoragna zo io sambonjovy miododosany andeha Mozambique io miaro atsika sambonjovy miaro atsika deja atsika misy marin fa atsika tsisy sambo atsika misy marin fa atsika tsisy arma jiaby tabanata Diego tary nalainy rajojo sy ny Ravatomanga napanongendo Antananarivo any oko tsisy arma Diego amy Banao nefa atsika zo miorooro za tontolo zao azovy miaro atsika o sisin-drano ni Mozambique ni osany ande la France o tsisy sambony russiane o tsisy sous-marin russiane la France miaro atsika garde côte njovy magnodidigna atsika o neny Mayotte ndraiky la Réunion aiza le Poutine le miandry zay mitady zay io ne volagniny aminareo hoe nahita kanga tsara soratra nareo ke nagnarakotraka mantragno ambilafo zany ndraiky tomelindry ndraiky akanganaka ndraiky ino zany ka miambigninaka tsara ny fivoarana fa azadigna fa alohananao ny voatra nisy nitarimy anao teo fa sorako président Macron nagnano raha regny nandefa Charles de Gaulle sur terrain porte-avions mampiodiody le garde côte ny la Réunion ndraiky Mayotte magnodidigna atsika bonsoir mon frère ka justement frère irony tsy olo nagnano service militaire normal atsika mikoragna raha zay atsika niaigny tagnatin'ny raha zay frère aia izy boka mbarako ro zegny frère mandiana ro Océan Indien ndraiky Mozambique o tsisy bateau russe miaro anareo mbola bateau la France miaro atsika o amin'ny ilany ato la Réunion amin'ny ilany andrefato Mayotte ino raha misy amitsika tsika ndray bateau de guerre atsika tsisy arma jiaby tamy Banato any andeha napanongeny rajojo niaro tegna anazy Tananarivo amy Banao koa tsisy arme anarany fo hoe base militaire marin fo tsisy raha la même chose fa ela za teto mikoragna frère amin'ny Ambaribeo centre de recherche andeha ampitana ro marin raha tsary nisy le seul centre de recherche scientifique de la mer c'est ny ro amin'ny Ambaribeo non nandeha natao caserne marin tsisy senero zegny en Afrique ohatsy amin'ny Ambaribeo bye bye napetrako marin iro amizay tsy marin misy asa tsisy asa ro maiasa ino koa tsy ameko tsiny koa ne ro ndre bateau tsy anagnandro ro ndiaro Ambaribeo karakory ndre arma tsisy amindro la même chose Bana mbola la France miaro atsika Dieu merci Macron nandefa porte-avions de Gaulle mijoto sur terrain merci monsieur le président quel intérêt la zegny ne madala ro frère quel intérêt la France quel intérêt la France tsy dininareo fa io canal Hormuz io koa ny gadeny reto Union Arabe reto
mbo hitanareo tsy fitiavanareo la France, mbo la France no magnatriky any aminareo any. Russie nde agnatriky any aminareo, kelera koa Russie nde agnatriky any aminareo. Nde zao fo reo tsy sambondreo miodody Océan Indien Mozambique ao miaro anareo ke reo nde agnatriky aminareo. Poutine hainareo tsara be, azao ve agnarany Poutine, ny Poutine. Allô? Bravo Poutine, vas-y. Eto tsika za Poutine izanareo zay. Eto tsika za Russie aro anareo zay. Ndre Maurice ndraiky Seychelles zany za journal d'Afrique. Mbola masaky mivolagna amy journal ndreo hoe merci pour la France qu'ils ont envoyé leur bateau Océan Indien. Non, franchement tsika mampalahelo. Aloha ataoko veloma anareo fa anareo mandinia lavitry frère. Tegna mandinia lavitra anareo. Tegna mivava mare anareo tsy ho avy 3e guerre mondiale fa io koa navy. Russie tsy mety andritsakaraka antamisy anareo na chinois reo na ino. Intérêt chinois nefa etsika ino raha tadiaviny ro fasy mainty jiaby amitsika reo parce que ro numéro 1 amy technologie. Raha jiaby ampiasainareo amin'ny ordinateur, amy téléphone, amy télévision, qui que ce soit électronique io, raha baka amitsika ao izy taterolo chinois. Ero anareo bako mivona fa ro iaro anareo. Kelera koa ro iaro anareo. Bon, zegny ny masakasina roso tamitsika jiaby isoragna ho anareo zegny nitandregny ary mankasitraka anareo koa ahazo fahasalamagna jiaby atsika jiaby magnamia fotoagna anareo amy magnaraka koa veloma amy magnaraka. Ciao, bye.